Kuttar bacha Dipankar. Nono, tengri rok nadi, bwkhnai rok nadi, khnan chime. Ang social media nono bwkhnai raman nugya thapra jitnai. Bujikra? Hello dolok, hai hai lamsugo ani YouTube channel o. Hinkhe dolok tinini video hinkhe, tinini topic video hinkhe chini khoroksa takhuk nayok belai khe jolijak sukha, belai khe tungphlajak sukha chini Raj bai no. Hinkhe Raj bai waisa thanai video o chini nayok ni kaisa bo video kaisa khaimani nayok no saka Raj bai video rok khaikha hinkhe nwng bwkhanai rok kaham khe rainai akoinai nwng video khaidi hwnwi nai saka chini Raj bai. Hinkhe bo a nayok a kok no khwnainai nayok belai khe jolijak sukha Raj bai no, nwng bahai khe ano hai khe kok sa, ani bagwi tangwi nwng hamya kok sa hwnwi nai chini takhuk nayok belai khe tungphlajak sukha, belai khe jolijak sukha. Hinkhe bo a nayok jolijagwi nai personal babe messenger twi Raj bai no bo text khaikha, nwng tei uisa ano hai khe ani video nainai nwng video khaikha hinkhe nwng ses hwnwi nai saka, nono phainai, bo phainai hwnwi nai saka, ani logi mafia tongo, kwbangma borok tongo hwnwi nai saka nayok, hinkhe Raj bai no husiar khe tongdi hwnwi nai saka nayok, hinkhe a nayok ni messenger nugwi nai chini Raj bai bo belai khe tungphlajak sukha, belai khe jolijak sukha, hinkhe chini Raj bai bono saka nayok no, nono kaham kok se sao, nwng bahai khe ano personal babe nwng messenger twi nwng text khai, bahai khe nwng ano hai khe domki rw swngkha ko nayok no. Raj bai saka nwng niji se ganja nwngwi nai alang palang khe kok sainai gan rok rwchabo. Raj bai jolijagwi nai saka nayok no, nwng next time o social media o tiusa nwng hai khe ani bagwi tiusa saka hinkhe nono phainai swpraknai, nono romwi swpraknai hwnwi nai saka Raj bai. Hinkhe norok Raj bai ni khuk twi norok khwnai manai Raj bai nayok no jolijagwi nai kutukmani. Hinkhe video nainani swkang jara subscribe khaijak hinkhe subscribe khainai di tamono, hinkhe like, comment tai share khai thani kwbang kuk o video no share khainai rwdi bayapsong. Phaidi hinkhe bayapsong bisi leryawi video nailainai chini Raj bai jolijagwi nai kutukmani, nayok no chini khoroksa takhuk nayok no bo alang palang khe gan rok waisa thanai video o norok nugwi nai khwna o nayok alang palang khe gan rok rwchapmani CD nwngwi nai hinkhe norok to khwnanai mang khwna o nayok ni gan hinkhe norok kisa comment khainai sadi hinkhe tabuk nayok se Raj bai no jolijagwi nai messenger twi bo text khainai kutugwi nai tong sio. Hinkhe Raj bai le kaham kok bo sama se nayok no, nwng social media o tangwi nwng hai khe ganja nwngwi nai kok sa. Hinkhe alang palang khe nwng tangwi aswk gan rok hai khe rwchap hwnwi nai sama se Raj bai. Hinkhe a kok no khwnainai nayok tungphlajak sukha. Hinkhe tai aboni logi nayok ni logi wansa masa bo nangjakha nayok no support khainai. Bai no text khaikha nwng bahai khe nayok no, nayok ni video nainai nwng bahai khe kok hamya hamya sa hwnwi nai. Ansa bai nayok borong kwnwi ek, borong kwnwi dolok wngna sombobo hinkhe borong kwnwi wansa bai nayok borong messenger twi Raj bai no kutukha. Hinkhe phaidi bisi leryawi video nailainai tabuk. Ganja nungwi leg piece komjor wngjak rok jibani bo Raj bai bai tokar rwnani ta phaidi, bujikhada? Kaitalomo ayang tei chwrai rok to tongkho. Borok nukya wngwi si borokno saklai. Norok thus thwinai borok bai. Aborok tei muphuk. A musuk rok bai malaiklai. Nwng tei musuk chari rwjagano. Hei kuttar bacha Dipankar. Nono. Totra seklai dud si koplonai nini dud. Totra sika chimnai nono ang. Muphuk. Nono kol kol khlai si sablai ang. Bwkhnai radi. Obo sengri radi. Nini khosa rok bodrok khlai tongdi. Nini ai. Tam sung nwng musuk kari ka suk. Imola ang naijik yang tini si naijik ta. O musuk ba bo pura nasuk. Ano thamsi tisai tongkha bo. Bono ang kaham twi si video khlai bani kaham twi bo ano muphuk. Nung de ana hekle sigri tongkha. Hai? Nung ano kirinai borok de wansok. Ang sabo sisi. Hai? Babu rengdi nung ano babu. Ang ha no phasi. Babu rengdi nung ano muphuk. Bo se ano text khaidi mani personal babe ba. Nung hatela tongwi de hekle sai tong hini sa. Agartala ni mafia rok bai de buruk nai hin. Nung ano Agartala ni mafia rok bai sikang bujak rwnani sikang. Phaidi ano ro. ABCD rok nung kisa clear khlai ani bagwi. Ano ro. 2-3 din dhore mas kaisa dhore. Phaigradi. Nono ang class khlainai. Ang location sai rwano nono. Comment section twi. Bujikhada? Nung a location no nainai. Phaidi. Nung hai musuk, bura ama khlai porse aro ganja nungwi nini ba bekreng si thor, thor khlai kuli baijak blai. Nung de bulai logai sa. Nini choita gusti phaidi thani ang bai bulai ni khlai. Musuk chuba. Nono lo ha thabra yang hai, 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 hai khlai rwkhlai si. Nini dud koplong nai bla. Hai? E Bangal, kuttar baccha Sahadev. Sil, tumare, tumar putki mui de, এ চাপিতা দুগাম আমি চাপিতা। তুমি না আমারে ধমকি দিতা আছে। তোমারে ধমকি, এ কুত্তা ধমকিতা, ডরি না। তুমি গাঞ্জা খাইয়া উল্টা ফুল্টা কথা কইছা আছে। তোমারে কাইট্টা লমু আমি। এনে চাকর, আমার চাকর নাই। তোমার চাকর থাকলে নি, পুরা কাইট্টা লমু, কাইট্টা তোমারে। তোর গুষ্টি আইয়া আমার লগে ফাইট করতো। জানি নি, তোমারে ওই ক্লাস 10-এ, ওই ক্লাস 6-এ পড়ে যে ছোট পোলাপাইন, তারা লগে পিটামু আমি। হেডার পুত, তুমি না আমারে এরকম করে করতে আছে। তোর গুষ্টির মধ্যে আমার পিটানি আসেনি, কসাই? হ্যাঁ? তোমারে কাইট্টা লমু, কাইট্টা। ডাইরেক্ট কাইট্টা, গলা এনে হালাই দিমু। পাগল মতন কইতে আছে, গাঞ্জা খাইয়া, ড্রাগস খাইয়া, উল্টা ফুল্টা কইতে আছে। তোমার সব দিয়ে হাড্ডি না তোমার কমজোর হয়ে গেছি, লেগ পিস কমজোর হয়ে গেছি তোমার। তুমি না আমার লগে ফাইটিং করবো? পারতো না, আমারে পারতো না তুমি। তোমারে দীপঙ্কররে আমার সামনে নিয়ে আয়ো, কাইট্টা লমু তারেও। Bubuksa siranai bubuksa, nini burasa mokol kwrwi. Besi bis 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 tongmani. Waisi chirik khlai sirai nai nini burasa mokol kwrwi no. Nuk, bwkhanai rok radi, muthuk, bwkhanai rok rai phidi. Nini ang khosai rok taman chakpai tongbaikha. Aborokno khosai kisa sep rok khlainai, kisa bodro babe tongdi. Bwkhanai rok radi, muthuk, nwng tamni aswk kha siya wngkha. Taman buino kutuknai, buino bunai, hai? Boni mwkhang rok naila, a wansani mwkhang rok nai naila, khoroknwini photo nai naidi. Ar borok je ano dongki rwmani a message rok, kucha dongki rokno kisa nai nai khe di. Pura rwbai rwano meng sono. Naithotok le borok ano sao. Bo spelling si thik mote ni maya bo si hedam dari. Ganja nungwi leg piece komjor rongjak rok jibani bo rat bai bai tokor nani ta phaidi. Buji khada? Kaitalomo ayang tei chwrai rok to tongkho. Borok nukya wngwi si borokno saklai. Norok thus thwinai borok bai. Aborok tei musuk. A musuk rok bai malaiklai. Nwng tei musuk chari rwjak ano. Buji khada? Nwng khitai nogo hapjak ano si nwng khari ma thang ano. Khinan se tai manglak. Nwng sote bokte tang di social media rogo phainai. Asuk rungya rok tang di. Nono call khlai si bujaio. Ang nwng de ano kwchala tongwi nai kiriya, kwchala tongwi video khlai nsa. Ang Agartala phai tongo tak sari go. Phai di tini, Agartala nwng aswkno. Nini amani dud nungjak, nini babuni nwng kolom twi chatak. Lai phai di Agartala thani. Ang Agartala phai tongo, khela nayani bagwi A division ni match. Phai di ama to phai malaya nwng bai ang. Musuk, nwng de ano dom kirnai. Nono ang totra kasim khlai nini dud chikop linai. Sengir radi, faltu tang di, bodro ko tang di. Asuk ganja rok nungani, obo ganja rok ta nung sidi. Ganja nungwi nwng kobor toli theka, nini bekereng rok komjorong bai thangkha. Deha rok bura hawa se hoi bai thangkha bwlai nwng ba. Musuk, nwng bwlai ni sai tongkho, Agartala nwng mafia ni khobor sai tong. Ani tei mafia palijak tongo nwng aro. Nwng ang bai hai ta sadi, hai ta sadi. Naitugwi kwpha nai nono naitugwi. Sokte bakte tang di, ganja nungmani kom khlai di, drug nungmani kom khlai di. Aswk sana muchungo nono, bot rok tong di. Sengri rok radi, bwkhnai rok radi, khnan simi. Ang social media nono bwkhnai raman nungya thapra jitnai. Buji kra? Tono. Hwnkhe dolok norok nugwi mankha na video no kisa comment khainai sadi, chini Raj bai joli jagnai nayok no kutukmani. Hwnkhe bai song norok bahai wngjakha kisa comment khainai sadi. Hwnkhe tini ni bagwi aswkno wngsinai video, hwnkhe next video o teisa malai phinai, hwnkhe jara subscribe khaijak hwnkhe subscribe khainai di, tabono hwnkhe like, comment tai share khainai thani kwbang kuk o video no share khainai rwdi bai song. Hwnkhe tini ni bagwi aswkno wngsinai video, next video o teisa malai phinai, mohai interesting video no teisa nainai man phinai, hwnkhe norok kisa comment khainai sadi, hwnkhe chini o khoroksa takhuk nayok Raj bai no joli jagnai kutukmani bobo messenger twi bo domki rwmani, hwnkhe a Raj bai abono nugwi kutukmani norok bo nugwi mankha na, hwnkhe kisa comment khainai sadi bai song, hwnkhe tini bagwi aswkno wngsinai video.